Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cúkkurbar, 28 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkoloré WFPr torfóttun racon modot goijjé dé yíanor hóbor. Indonesiat mazé gotoháliya faní uçónor zoriya becá-becí manúic ókkol luksán óiye ar mora háiye dé yíanor hóbor. Bangladec Cox's Bazar rifuzi kemot mazé Doin Koriyar torfóttun 50 lak US dholar modot goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Cox's Bazar kemot mazé asé dé Rohingya ókkol háitolote duk fadde endilla manúic ókkoloré Bangladecor hókumote edde endilla terifola RCr zimmadar Mastor Rahman loi mocora goríyoré Rohingya ókkololla racon 400 metrik thon soil Bangladecor hókumotor torfóttun WFPr hañsé modot goijjé dé yíanoré WFPr torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Bangladecor hókumote edde WFP miliyóre muúmikká Rohingya ókkolottún muúmikká zeto dhoilla sisbis modot lage endilla modot ókkoloré gorí zaibolla bóli kucíc gorí zaibo bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla kemor bútore ehónor thaimot mazé dhoilla bodhoilla fózzat ókkol soledde íinoré muúmikká Bangladecor hókumotor torfóttu saf diyóre zaibolla bóli kucíc gorí zaibo bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Rohingya ókkoloré muúmikká Bangladec edde RRCr zimmadaror torfóttun hámica WFPr hañsé modot ókkol gorí zaibo bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingya ókkolor riport. Gotoháliya Indonesiat mazé asé dé Sumatra hóde island yíanot mazé faní uçónor zoriya 34 zon hañsá-hañsí manúic mora háiye dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla becá-becí manúic ókkol luksán óiye dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehón foijjonto becá-becí manúic ókkol becá-becí musibotor hálotot mazé asé dé endilla manúic íinoré Indonesiar hókumotor torfóttun endilla rescue time taráre endilla basaibólla bóli kucíc gorédde yíanor fúañtiyene aró endilla rescue time ehón foijjonto becá-becí manúic ókkoloré musibotottún basaiyé en hoóiyoré Al Jazeera midiyat mazé endilla statement bair goijjé dé mutabek zana giyé. Aró endilla 34 zon manúic mora háiye dé íinor góror femilir manúic ókkole midiya ókkolot mazé becá-becí ocánti ar ferecani zahér gorédde yíano zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeera Indonesia riport. Bangladec Cox's Bazar rifuzi kemot asé dé Rohingya ókkolor hefazotir ham gorí zadde NGO IOM ore Doin Koriyar torfóttun Rohingya rifuzi kemot Rohingya ókkolor hefazotilla edde zoruri lagede endilla sisbis ókkol dibolla 50 lak US dholar modot goijjé dé yían zana giyé. Aró endilla Cox's Bazar rifuzi kemot asé dé Rohingya ókkololla yar age yó Doin Koriyar torfóttun modot ókkol gorí giyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Cox's Bazar Rohingyar rifuzir kemot 50 lak US dholar modot goijjé dé íin loiyóre Endilla 17wán kemot asé dé éçe bútottu 41,500 Rohingyar femilire thaim mutabek LPG ges ókkol di zaibou hoi IOM or torfóttun hoiyé dé mutabek zana giyé. Aró endilla Doin Koriyar torfóttun Rohingyar rifuzi kemot barbar modot gorí aiyér dé yíanot mazé Doin Koriyar hókumotore endilla Doin Koriyar pablikore dé aró endilla IOM or torfóttun cúkuriya zanaiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé IOM or riport. Hóbor sóiya fúnoiya laik, komen, cíyar ar sabskraib goróya onorá biyágulungoré Arkan Rohingya Telibícon Nius cenelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.